Ti gael yn odyn ola lot gwell yn seol yr un arall, do? Bach yn siarp, ni? Ie. Dim ond gwahanol fel ni fydd yn eich chario i'r bedd, a'i hwnna di'r nodyn! Ie. Bod y mis yma dwi'n mor wyllt, de, ti'n gwneud syniad bron sut mae'r album yn swnio. Sy'n lot o... Sy'n lot o ddeunadlu, de, o ran... Mae'n nhw gyd yn eitha intense, de. Ynddi. Yr albums dwytha i gyd, do gen ni ddim stiwdio yn hynny. So dwi a ef yn rentio'r lle yma allan. Lle o blaen oedden ni'n gorfod heirio stiwdio ar ôl arall, so oedden ni'n bwcio wsos yn amlwg a gorfod recordio fe mewn wsos. Ond mae hon wedi bod, gan bod gen ni le yn hynny rwan, a mae pawb yn byw yn agos. So, mae o'n beth positif a negatif yndi. Achos, da ni'n gallu dod yma pryd o'n isio. Ond wedyn, does e ddim deadline na. Dyna pam mae wedi cymryd mor hir mewn ffordd, de. Ie, ar album dwytha gafon ni Alice Williams do i ganu Ffwytho'r Gwm. Oedden ni'n licio'r syniad bod ni'n cadw'r traddodiad lle bydd yna i fynd. So oes, mae yna gwestai. A fel nes i drydar chdi bach nôl, yn beth, da ni'n dweud pwydio. Ond da ni'n gaddo bod o'r un mor cool ag Alice. Ond hynna sgan i ddeud. Dwi'n meddwl, I suppose da ni gyd yn rhannu'r dyletswydd ag swper o stwff. Ond mae hwnna'n eitha... Hwnna di'r un way o syml. Just no pizza ar hynna fewn. Ar i fannu fel goulash o blaen, oedd hwnna'n lot fwy o effort na hwn, so dwi'n teimlo'n ddrwg. Ond pa beth hyn os eisiau gwbl. Y gwestai arbennig yn person da ni'n edmygu'n fawr iawn. Dwi'n gwybod beth i ddweud, jyst bod ni'n fan o'r pethau mae'r person yma wedi'n gwneud a dyna pam mae'n meddwl at ni. Pa mor dal o ti? Wedi? Ie. Cam yn ôl mewn syndod. Ti, don? Paid ond, dwi'n mynd trwy foment, ti'n gwybod fel?